Odiazache mwaima huko mwadiazanu tumulibe mulandu. Odiazache choyamba ndisana pite patali amene akundiziwa bwino kuno mukuziwa kuti ndimagwira ntchito kuno eti ndikuli ADRA ndinali ndi malo ndimagwira kuti kuno timayenda kuno kupanga ntchito zosiyanasiyana za ulimi za ukhondo komanso pali china chimene chinachitika tikamati munthu chitukuko ndiye munthu. Chitukuko chimene sichikuyang'ana pa munthu si chitukuko. Ndikamati ine anthu ndimaziwa ndikupasani chisanzo lero ndiponso amalawi wonse amve. Ndikamati ndinakulira kumuzi munthu ndimamuziwa munthu wosauka wolemera onsewo amakhala ndi chikhumbo choti akhale nazo zabwino. Kuno kunali afumu kupinanso afumu amene kawa alipo sindikuziwa anali ndi mwana wawo wamamuna zina lake Shoes. Ndikumva kuti anatisiya koma alipo ena kuti anatisiya afumu alipo komano mnyamata anatisiya iti. Tabwerani mundiuze bwino pano. Shoes yo alipo anamwali ndikulu wake. So pano Shoes ndikukambayo analika mnyamata nthawi imene anazandipeza nani nakuti kodi inu ku ADRA mumagwirako munapanga bwanji kuti mukhale mkulu wa ku ADRA? Namulongosolera ndiye amasirira kuti mumakwera galimoto kuchoka kuno pana kuli Longwe. Ndikumati ali ine kochira ini sinakwerepo. Basi yakwera ine ndi mini basi koma kochira ini sinakwerepo. Ndiye ndimati mutatizatheka muzandikweze kochira ini. Ndiye ine pomumvesera ndinaona kuti uyu wandisirira kwambiri akuona kuti ineyo ndafika apa sangafikepo. Ndiye ndinafuna kuti adziwe kunena kuti pamene Mulungu anamulenga munthu sanalenge kuti uyo osauka uyo olemera. Iyayi zochitika za ife anthu wina ndi nzake timayikana uyo olemera uyo osauka ena kumasauka kwambiri ena kumalemera. Chimene Mulungu chimamunyasa. Ambiri akusauka si chifukwa choti iwo ndi alesi kapena ali ndi ulesi. Shoes namuza kuti dikira kochira ini uzakwera kochira ini uzatani. Ndinayimbira aku Denmark ndikuti mwandiyitana ndikubwera kumene koko mwezi wakuti kuno kuli nyamata kumene ndikugwira ntchito kumudzi sanakwere kochira ini. Ndiye wandipempha kuti akwere kochira ini. Mungandilole kuti muonjezere ndalamazo uyu ndimutenge akwere ndege ndibwere naye ku Denmark iko azaone kwa azunguko azaone dziko limayenda bwanji kuti iye adziwe kunena kuti Mulungu sanamulenge kukhala utani wosauka. Nonse ndi mboni. Shoes ndinamutenga kuno ndinapita naye kutiko ku Denmark. Shoes wa kuno anakafika ku Denmark. Titafika ku Denmark anamulandira anzache akomba manja kwa kuziziwa. Anamutenga azungu aja ndikumuthandiza kumvesa kumuuza kuti siwe osauka iwe ndi wopeza bwino chongofunika iwe uthandizidwe. Anapanga bwanji anamfusa Shoes ku Copenhagen ku Denmark ufuna chani? Anapa kuchwa ndifuna sapato ndifuna chakuti aliyayi. Sapato ukavala ukadya aliyayi. Chifuna iwe chachikulu ndi chani kodi? Chakudya. Number 1 chani kodi? Chakudya. 2 sukulu.
thanzi labwino modula nkhani pamene timachoka kuno kubwera kunoko nali wosangalala mu mtima kuti mwana wa kuna Mcholi amene nthawi imeneyo akuti sanakwerepo kochiraini wakakwera ndege pa Chileka mpaka na kome ku London mpaka na Copenhagen ku Denmark. Ndifuna kukamba chani? Asogoleri ife tikafuna kuti anthu opanda mayina, anthu osauka zawo ziyayendere zitakutheka. Zitakutheka. Nonse amene muli apa aliyense ali ndi khumbo lache. Ena anafika size yoti ife ndife osauka sizatiyendera. Ndikukuuzeni kuti Mulungu wakumwamba osasewera naye. Mulungu wakumwamba osanani wadi. Mupite kwathu kwa Golden kumene machokera mukafunse anthu za ineyo akuuzani kuti akamandiona lero amangomba m'manja kuti kunja kuno kuti ndani kodi kuli Mulungu. Ndimayenda pansi opanda sapato. Ndimayenda pansi opanda sapato. Blanket limodzi kumafunda twakati atatu. Kusauka kuti na inuko ine ndakuziwa. Lero pamene Mulungu wandipasa udindo pano ntchito yanga ndikamauna inuyo ndimati abale anga aja awo akudusa muzimene ndinadusa ine ndiye kufanya chimene chocho zimene ndaona kuti sizikuyenda bwino mboma ndinayamba kunena 2022 ndinanena pakali pano ndikunena ineyo ndikukuuzani ndi munthu amene mukandipasa vote pa 2022 maganizo anga ndionera kuti sikuti inuyo mundilambire ine sikuti inuyo mundombere manja ine koma mumuthokoze Mulungu kuti Ambuye ziko munatilengera lija lafika ndi ili tsopano. Chifukwa ana mukwaona awa ana ambirimbiri ali apa pali ana ambirimbiri apa ana onsewa they are vulnerable. Ndi ana amene alibe kuthekera kulikonse kofunika makolo awo ayang'anire awawa. Amakolo onso ngati alibe kuthekera monga anawa akhala ngati ana okhaokha tu nyumba. Ana makolo awo ana okhaokha chifukwa alibe kuthekera. Ndiponso ndi nsambi ndi tchimo pamaso pa Mulungu kunena kuti iweyo ukudya bwino anzako kuseriko akusauka. Ndiye anthu akamalimbana ndi ine kulankhula bwanji ndibwerezanso kunena kuti boma ntchito yache ndikuyang'anira anthu, ntchito yache anthu asangalale muziko lawo. Nkhani ya fetereza anthu osaukisisa mtengo wa fetereza umene ulili muja angagule ndalama azipeza kutiko. Zinazi zili ngati kubwera panopo ndikumuuza mwana iwe kwera mgali moto mundiyendese tipite ku Queens. Mufuna mwana yakutengeni? Mufuna mwana yakutengeni? Nyenwa. Ndi nyenwa. Ziko kambidwa kuti zimveke mtengo wa fetereza. Mtengo umene uja ndi anthu olemera ukhaokha. Mtengo umene ujawo ndi anthu olemera ukhaokha. Ndiye ine ndikunena kuti ineyo boma la Odiazache alibe mulandu. Ndilonena kuti amene ayenera kulandira kanthu alandire. Musayang'ane kuti uyuyu ndi wa Kongresi, uyuyu ndi wa DPP, uyuyu ndi wa Ford, uyuyu ndi Odiazache. Nangati ali munthu boma la ine lizayang'anira onse. Kodi inu simunamone wa DPP? Wa DPP anyamata nitakhala ndichenda popo. Simunamone anyamata wa DPP kukakwatira mkazi wa MCP? Amasankha kuti ndiwe wa MCP? Munthu pofusira umati iwe ndakukonda kwambiri ndi wa chipani chanji? Mmatero ife ndife amodzi. Ndikamadzudzula kuti sizikuyenda bwino musandimve udyo. Komanso kukamba zimene zozo sikuti ndikupepesa kapena ndikuopa munthu. Iyayi ine sindiopa munthu polopa ng'ono. Zimene ndikukamba ndizoona. Amene zampwetekayo angosiya kubako. Amene zampwetekayo angosiya chani?
inu mmene ndikuti mboma muli anthu akuba osabawo zikuwapweteka, osabawo zikuwapweteka. Sopano ndikamenge duku ndikuti wina chokuba zikumpweteka, ndikamenge duku iya. Inuyo pakali pano mundimvese, mwabwera ambiri chonchi simunabwerere masewera, mwabwera chonchi simunabwerere kuzavina, mwabwera kuti mumve mawu achiyembekezo. Kodi ziko lathu likuthinali ana watipanga nawo bwanji? Mitengo ikukwerayi ati abwere ndikuthandiza kuti mitengo isatipweteke ndani? Zimenezo muli ndi mafunso oti ayankhidwe, si kuti kubwera kunoko mukuyimba panga lini yeayi pango lini mutakuyimba pango lini. Koma ngati pango liniyo sabweretsa zimene wanena ndi pango liniso? Upango lini usagone poyimbiridwa, upango lini ugone pochita zimene walonjezazo. Ndiye ndikuwuzani izizi mukundimva panopo, isanafike siku la pa 16 lovotalo, ine cholimba chokhumba changa ndifuna ndiyambepo kuwasonyeza anthu zimene ndizizachita ndikatenga boma. Chithawi zambiri timati mukandivotera ine ndikuti yayi musanandivotere ndiziyambepo, musanandivotere tiziyambepo, ndipo mumva kuti wayambapo. Ndinenenso izizi, ziko lapansi ndiloyipa, ziko lapansi limadana ndi chilungamo, ziko lapansi limadana ndi chilungamo. Inunso muli apapa musamale ndi Ayudasi, muli apapa Ayudasi ali muti aligulisa ziko chifukwa cha ndalama. Siku lokavota alandira ndalama, alandira t-shirt, agulisa ziko monga anamugulisira Yudasi kugulisa Yesu. Musagulise ziko chifukwa cha ndalama, chifukwa cha t-shirt. Pokavota chaka chino musakavote chifukwa cha t-shirt, musakavote chifukwa cha salu, musakavote chifukwa cha ndalama, mukavote chifukwa cha chikumbumtima. Tasauka bwanji musaziraule nokha, musaziraule nokha. Ndikuti ndikunenane ndagwira ntchito mboma ngati nduna kuzakhala vice president zaka 5. Ndingosambatuka ndizinena zimene zizi, ndingosambatuka ndinopenga iyayi. Mulungu akafuna kukonza amangotenga wina wache pha ndikumuchosa mantha, ndikumuzunguza mutu. Gwira ntchito yanga ikupanga ine iyi ni ntchito ya ndani kodi? Ya Mulungu, ni ntchito ya Mulungu. Sindidiopa, sindisamala kuti zikumunyasa ndani. Ningasamale ningapange mantha ngati ndikuopa kapena ngati ndikunama. Ine abale anga muli apa ndagwirako ntchito kuno, mukundiziwa. Zonsezi tizike m'manja mwa Mulungu. Pa 16 September ndi tsiku limene Mulungu wakupasani inuyo. Ngati zikukupwetekani kuti mukati mupite mukagule buledi mtengo wina, mawa mtengo wina, mtengo osamauziwa kuti mtengo weniweni ndi chani, limenelo ziko iyayi. Apa ndipofunika kusintha zinthu, ndipo musanamizidwe. Amene analamulira dziko lino sanakonze zimene zozo ole abwere angazikonze. Ayi, dziko lino likufunika anthu amene sanalilamulepo, amene sanazolowere zimene zili mbomazo kuti tizikonze. Ana ndawo nambiri kunoko akubadwa siku ndi siku. Abale anga, tiyeni timthokoze Mulungu kuti chaka chovota chafika. Tisokoze Mulungu, deti yoti tivote lafika. Ukanama sikuchedwa chani kodi? Ukanama sikutani? Sikuchedwa kucha. Nonse amene muli apa Mulungu amakukondani. Tidikirire siku limene likubweralo tikavote, mukandivotere muone zimene Mulungu afuna kuchitireni. Ambuye akudaliseni, musale ndi Ambuye. Zikomo kwambiri. Yesu moto.
Yesu moto. Yesu moto. Moto moto. Yesu moto. Moto moto. Akolia soeka. Nyama ya choka. Upai wa choka. Nyama suriba. Tida fulu. Ta. Ta ta. Zimbene alankulira wachiwiri kwa mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Ussi pamene amalankhula kwa anthu kuno kuna Ncholi. Pano ni nthawi yakuti mwina tafunsako mafunso angapo kuti kodi tsiku la lero misonkhano imene yayenda bwanji. Lero uthenga waukulu umene ndimawuza anthu ndiwoti amvesese chifukwa chani ndikumanena kuti corruption kapena kuba mboma ndi chinthu chopsa kwambiri chimene tiyenera chichosemo mamanifesto onse munthu angakhale nawo ngati suthana ndi zaumbava choyambirira manifesto ingakome maka simungathe kupanga kena kalikonse. Komanso ndikunena kuti polankhula izizi sindikufuna kuchititsa manyazi munthu, sindikufuna kuchititsa manyazi chipani chilichonse, sindikufuna kuyambana ndi aliyense. Ine ndikugwira ntchito mboma, ndikuti zimene zili mbomamu muli umbava tiuthese. Ndiye ine mukatisankha kukhala president wa dziko lino zimene zizi nzathana nazo. Number 2, kuopsezedwa kumene kukumabwera kuopsezedwa kwa mitundu yosiyanasiyana chifukwa ndikupasidwa kuopseza kosiyanasiyana kwa malevels osiyanasiyana. Ndiye ndikunena kuti iyi ukayima pa chilungamo sumaopa olo akukwakwaze pa miyala chilungamo ndi chilungamo. Chikundiopsa ine chonena kuti ndi chifukwa chani akumandiopseza, ndiye kuti anthu amenewa akubawo sakufuna kusiya kubako. Ndiye chimene chocho chikundipasa mphamvu kuti ndilimbikire. Iyayi ndilibe nawo ntchito aziopseza, ndilibe nawo ntchito. Ine ndizingonena chimene ndikudziwa kuti ndichoona. Mudziwe izi Malawi muno akuvutika. Ena afe timayendera makhadi, tikalowa mu shopo tikugula ndi makhadi, sitimatenga ndalama mthumba kuti tione kupweteka kotenga ndalama mthumba. Ndiye tiyaganizire anthu. Ine ndimaganiza kuti monga dziko lopa Mulungu anthu akananena kuti uyu akunena zoona, kodi ife tikupereka mayankho, kodi tichita nazo bwanji? Koma kamati ukulankhula bwanji, ukutiukira, sindikumvesesa chifukwa sindikutchula munthu, sindikutchula chipani, ndikuti mboma inenso tili mboma mumemo. Manifesto ya ODR zachabe mlandu ituluka posta chedwa ndikayipangira kumudzi, sindipangira ku hotelo, sindipangira mtown, ndikayipangira kumudzi. Atandizungulira anthu akumudzi ndikumayilongosola muchichewa ngati kuli kuchiyawo kuilongosola muchiyawo kuti ayimve. Twa manifesto ndi mayankho amafunso azofuna za anthu. It is not pa chizungu, si chinthu chimene ukuchipereka kuti anthu azichichonga kuti kwachilemba bwino logic. Iyayi ndi mayankho azofuna za anthu. Iyayi apo ndi mmene tapangira tsiku la lero pomwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Ussi amamaliza misonkhano